Haukraba thawdokna punsibu hanjin hanjin chaina piranu. Nahakna khanjariba mahakna nangbu nungsiba sungam ngamdrabada nangna karigidamaktano. Magi wakhalda luptuna angawba magum punsi leliba. Pangdi nang, tasina pangdaba misakni. Nangi pangdaba na tawaduna nangna khwaidagi nuksizaribi mahakna napalhena kabani. Avinash ahangba atiyabu mamit kupta yengli. Yengluba maikai khuding mahakki saktam ta oiraboy ningi. Machinda tapna soli. Mani, nangdi nuksibada minambini. Nangi lawnam wahayta thazaruba aigi thamoyse angawbo ihobani. Nangi maramna lenbani punsisisu hingbagi artha thokta. Namsin birambani aibu kakhatpa ngamlaroidaba achawba luraba kom amada. Santoshna hairai haurabra mo nangbu dumaina kayam kuina laikhidoino kanadabadane wathi tawnu. Avinashna amuk Bhai, nangna ibu question chanai se kaigino. Nayumda laiba hainadrabo. Adumai hekta hairaba. Kari thamoino onthokna suminung se haiteda. Kaina macha khangbada afafata suloina kaurene ha. Ngauro. Nangna ngauningba moongda ngauro ko. Adubune ai nangbu sinadabadi yade. Aduna kaigi amo. Maram haibabu nangi naral mayamdo ai loina oiba ngamloi. Adugine. Avinash sor asangba mohondoktuna hairai. Madugi kanaba ingonda laite. Pumnamak arembane. Taningdeda kay kandabda ingaw ngoksinnaradana angang malakano ko. Tanjaduda kay nahal changlai. Kay nahal na sauna hairai. Nang nahandang marak tawribase kayno haibane. Ngasi sungayre. Chakto charoida boyradine. Thongdringayda hana hayu. Avinash na khumlai. Hapkera hapoira imana thokpado. Hai, kayamdi kuire nangna cha inthinungayna chadrise. Napabung na yamna saurabani. Sauge sausano. Aina matha sarise noina khangbro. Haima, maramdudi nangna haidana aikhoidi kamaina khangdawriba. Hanglasu kashu tawdena haidane nangbo. Avinash khumde. Santoshna hairai. Ima, magise ngawba tamlibane. Angawbase kamdongna matam lenge haibado research kanna tawribane. Phajadro makokase ifa he pharadana. Koi khakla kha asiga Mahabali da thajankradi masakpu khangnaroine. Khadokpa wana thoknibo. Avinash Santosh da mamit paina yengduna hairai. Yare, nayumda chalo, nang yam ware. Aidi wasuwadana. Avinash na amuk, taning da haibane. Taning drade manglido to odana. Nasam kakthalo, nakoido kakthalo, karida phasadana khaino. Avinash na hairai, ngang kraponi he. Santosh sorshang na hondoktuna hairai. Ay ngang baleke. Adubu, nangi hanagi punsiduda amuk tahanjilao. Ay wamta ngang loye. Nangi na tawna, sajatna, ay buwayang ngang hanbane. Nangna dumaina laibadu ay nungayrangbani khanbro. Asengba marup dine, magidamang wajariba marup adugi awabadu kari tawraga khasiktang kuhansige khanbane. Adubu nangdi madu khangdiye. Nupatho, tawba ngami haibadu ulo. Kaina hal na hairai. Karino nabanigi warise imabu laksenba ngamdrene. Santosh na amuk, Ima, warise imana laksenbada karawana thokani. Avinash na amuk onsendu na hairai. Aibu asiyong nawanghanbasu nang nanganghanbane. Kainahal mathong khangdaba wadu yaurubagi kanadre khanduna makhada kumtharai. Avinash na hairai. Ai tumina laiba pame. Aibu wayang nganghangano. Santosh na amuk nang napamlibadumak ay supame. Ay sibu ingna laiba manbro. Sigumba nangi saktamse semdokpa ngamdri makai. Aibu ningsinglakano. Asukkoiba matamse ay saugdedana. Noktuna fagitawduna talakpane. Saugandaba ina saurakpadadi kanamatana thembasu ngamoy. Ay chale. Asi hairam laga Santosh sauna thokre. Santosh, vai, ngai ko hairaga. Santosh hanna faw yenglamda chatkre. Upay laita Avinash tapna famthai, aduga machinda tapna soli. Chatlo, nakhoi loina chatlo. Inaktagi lapna matam pumbagi oina. Naitom chatliba aigi punsi khong chatne. Kanabasu singsiningde. Amamba lambi sida chatke ai ithanta chatke. Piramu irali singlising. Chayramu na chilpena. Nangi naraldo koknaba. Lawgani harauna nangmu nungsibagi mahini khanduna. Thamoy pandabani su hairamu. Nathaiduna chatkiba yanaba. Nate, tamochana igi famda kari thazadaba laibeno. Wahaido hairidubo. Aibu di ham thazabiroidaba oiragadi aingondagi lapthokpikro.
Nangi wahido yakmale. Aina hairisida kari akaiba yauge. Kainabagi haurakfamse thajanadabadagini. Nang kahina naning tamba pamgano. Madugi mangjabado khallo. Mangjaba khaki khanduna thangjilureba ikhongse handokpadi ai ngamloi. Kaigino tamochana pukjera sampi isibo. Nupari nupawi na hingba tamo. Avinash kanna laurai. Misna. Mikup kharagi nungaibada namit thakano. Nungaibadu khak aigi oiga yadabani. Nangi darkar laiba sel aiso adum mating panglidana. Nang ahen basu am pamni se kaigino. Nangbu yokpiriba mahakna nangbu onsinduna charakloi haiba leite. Matamduda nang kaidauba ngamdawrige. Yumda lengdana layo. Hanagi punsida hanjilao. Nangi maongse ayam jingnei. Adudane aina tamochase yam hainadrise. Thazadeda hailai. Thazaba thazadaba onnaba khulaiga leijalo. Lairadi amtabu lairugene. Amumuk tamochana aibu thazaba walakpa kanda olaga yengnaba. Phagi tawno. Nangi phagido matang chade. Ai nangi da makwada bangamde. Misna ta tawba kesinaba minok ama noktuna hairai. Aibu wakhal khantaba ngamdaba ngangdawna. Aise leisabi pharabane. Isagi apampamda afafatta warip laujaba ngamlaba. Avinash na khumlai. Nangna pikta pikliba ngang oiramlabadi maduna hena isa komgani. Hena nungaini. Avinash mamit I kaba makai misnabu yengduna hairai. Nang aina haibasi sukya yararoidra. Aina haiba wasi sukta tararoidra. Tamochan aingonda suyam khanaba haurisi aingonda kari pendaba laibagino. Khanaba hoba natiye. Nangna tawriba thabaktu ai pamde haibani. Nang handak marak aina haiba wasi sukta tadrisi kaigino. Drama yauba film kumbasi kaidawe haibano. Ha kaidawe haino ba. Aina pamjana chatliba lambi study yetpirakano. Avinash sauna hairai. Nangna pamjana chachariba artuda ai thingdene. Nangi kahina naning tamlinglibana thamoido waro haibani. Ama matheng ahing nungthil mathong maram khangdana chatpado ai pamde haibani. Adu khak semdo ai loine yage. Aduga nasabo mamal khara sulehalo. Punsigi value khangna khongthang haibani. Tamochana taktrasu ai loine khangi. Ai bu pikta pikliba angangum tungmang question chenabino. Wakhal khantha bangamba ai gi sukok pali. Avinash haifam khangda sauri. Magi asawbadu fathana bahotnabada masadu ware. Sor sang na hunduktuna hairai. Misna, nang tasengna angawbi oire. Aigi wahai khuding nang na fattabata loina onthokle. Nang gyan taro ba? Nang na ina haiba wata drabani na fare. Adubu masimadi hayauge. Karigumba nabukjal warak pangamda. Aigi thamoy sokpa pau aigi inasda tahalaklaba. Ai nangbudi amukhana ngakpi bangamloi. Phana nungsirabasu nangbudi lokshiloi masi kawgano. Santosh taha chelai. Bhai, nang nasida tumina famduna lairi asomdana loi haure. Avinash na kaidawrage. Misnado mayam changdana maru kokni tahaure. Ha, kaige. Karigi orune nang nasu singnaba mayam nasu singnaba adugini dana. Avinash angawbagum maithong maksinna laimaida git famthai aduga hairai. Asigumna mimang thoklakani haina aina tattana haikibani. Adubu nangna ibu Pattabata khankibani. Santosh Avinash ki matauda nungaitana hairai. Karidi upai lai. Taungni ne maithak ama ichumchum dene. Tha amagi matungni Avinash na bhai ibani thapamda chaminause. Santosh na hairai kaidano maramdo hanglano. Oi nupi kainare kaina yugadi thakjaraksano nathong huktaba thabak tawrakpadane. Kabak ngang bagi khatliba naraido thangjongna kakadabane. Hogalo la oba. Kaida chatoino mi. Misnado amta unase haikibane. Santosh khanglaw lawrai. Chathwada mamingado swaida palakano. Leita mingondagi chahi kabi lawraga yen khara loijabase. Kumgi lai chatlakpagum loina siba tare. Adui mingdo swaida palakano ko. Natte kari amu haikige khanbaino. Nangbu madugi nupidu natradi amta leijadrabo. Leiba leitabana amane. Thamoy senga nungsijaruba ifamdadi pak hekta miraiba ngamde. Mana khangnamgadaba awaba aingondasu jaina fawi. Kanadabadane chal charakano. Hanjin thamoy kaira tokani. China amu phangbada punsidu mathak makha oli du pendribo. China do muka phangadi kai woine. Bai ai mangonda wahang amatangdi hange. Mangonda hangadaba wahangdo aingonda hango. Ningaidana chinthariba turelgi ijelda wahang hanguno. Pakhum piroye. Nungsi mapauchu cheluno.
amuk halaktuna paudamaoi. Ijeldugi ireida fere fere haiduna khangliba uri wari singduna nangbu uraga nokna bikini. Pukchel leptabigi pakhumdi watabane. Hangluba wahang khuding nungsiba wahi khakta hairakani. Adugane karigumba matamda pakhumdu ningsingluba mikupta thamoida mai hena churakani. Madu kanagi mangjabano. Ningba kaiba natau lotsinba ngamloi. Choppa lemba pumnamak tungoinarakani. Maduda chokkadawribasi kanano munna wakhal tawo. Tung onthoktuna lairibi misnagi nakta Avinash tumin lepli. Mamai lukthana lairiba misnabu munna yengduna hairei. Hayo, aina haiba ilani hayo. Ai nangbu ngakbige. Pumnamak manglani khandoke. Ai di nangbu nungsibanina. Pendaba sawningba kaya lairabasu sawba ngamde. Ichil pena chaibasu ngamde. Nangbu ichil pena chaige khale. Adubu thamoina di hairi nangbu ngakbiyu. Thamoi magi apambana thaiduna chinbal mana maning tambasu ngamde. Masi nangbu nungsidabagini haidura. Nafamda tattana ngangkiba chaikhiba nangbu nungsibagini. Adubu nangna di loksinba ngamkhide. Khongthang kuding senaribado nangbu soyaningdabadagini. Hayo misna. Nang aina haiba ilani hayo. Santos na sauna hairei. Hai kokpa kokchawba kari thoe hauzikte. Aina haiba lawkhidaba natro. Nang madugi nupidu kayam pame. Ha. Hanjin ikaiba nang libadu nangbu ikaiba gamta khangdrabo. Avinash na imatani. Tasano, kibro, imang da dumaina ne, nako ifafana ko uhalakano. Laiba kiastiga to, loy chungthokani ko ngasi. Kapkibane imang da, thamoy sokna. Hai kibane, hanjin, ay lale, tamochana haiba ilani. Kaplibaduna tat, adugane, hanjin haribaduna, hingchabi na sari sonba. Kangedana, hingchabi dugi moy temgi langda, apang manang na hanjin tuba. Haibide haino, makata na ne, magi maming tahalaba, na tabak to, segay gadabani na. Ngauro, pena ngauro. Nang hena khangliduni, Santos ko ba ise, mathong chadedana, ay na kaidogi yung. Avinash na hairei. Ay na mabu, asuk yam nungsiba. Aduga, mana aibu, miray bakak oiba. Magi oijaba kak yengduna, aibu nungsidana nungsiba saba. Aduga, ay na apangba magum, magi langda hanjin tuba. Nate, ay apangba nate. Thamoy seng na nungsisaruba aibu, apangba sirabadi. Nungsibada oijaba thibi mahakti kari oiba tai. Mana asingbigi mana lawkhredana. Nangna budu fain tahore. Kanade adumai laidau saruk chatse koiruse. Pukninggi santi oigadaba mafam yengluse. Anauba wakhal thoknabane. Phajaba kayagi mafamda nungsiba khongchaluse. Avinash khonjal tapthana hairei. Jalaroi pakhong kanagi mafamda. Hairaroi nungsi haina kanadasu. Thamoina faurakpa apam nungsina aibu yang wahale. Mapu magi ayaba yauna pithokluba thamoise hanjin phamkhangda lamangnare nungsibagi pak chawraba yaisida mathong khangda bimagi maramda karigi punsina tunghanduna chengadoribano thauna layo akanba iraidugi ichelda thauna fana hi hongadabane mafam chadraba tamhoraba hi thangfamadu amu hana yengloidabane panthung famoigadoriba anauba hi thangfamadu tabu yengduna ne achetpa thaunaga loinana achaubai thakmabu lanthokadabane Maithiba pigadabane, chiraba matamda kapkadabana tiye. Awabaduna thamoida thamduna, minoktuna thauna oigadabane. Mapan thonggi oiba saktamdane, kanamata bu thajaba thamloidabane. Phajaba maithongdu yengdringai thamoido hana masak khangnaba honagadabane. Thamoi mabu sakhanglakpa mikupta punsi lambidane, yekna tingkhang leitraba ihangangnaba punsi lambi soidana oirakani. Maru lukthaduna lairiba Avinash tu mamai khitang haigatuna yenglai. Adubu wakaldadi khali. Aigi nungsibabu aduk yamna laina wahan thokpibadi haigani aidi nangbu nungsibagi magun khangdaba mini ola sira mi nungsi khangdaba sa nungsibada tat haiba mi fatta Avinash na hairei kairaba thamoi sibu amuk hana themjinba yakhidra Santos na sauna kaino thamoi kai baibu thamoi kai bai si kamai tauge bom pukhaiba dongna bang launa ga pukhaibro karamba kanda kai khiba thamoi no ai tahaude Avinash na amuk aseng manungsibagi magun khangba ngamdaba nangdi khangoi madugi jainado ho aseng manungsiba khangba ibungo natawduna ni nehe mina nangbu sananingba mongda sanaramido ai wa yang angingde ai gi hongna bido hora adine pokhaining lairiba prithibhi se pokhairak tana nang soishu loi shini kanamta lemau roi ko
ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯕꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯨꯏꯗꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯕꯤꯅꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯁꯨ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯇꯥ ꯈꯝꯗꯥꯔꯔꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯆꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯪꯊꯔꯔꯣꯏ ꯍꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯍꯧꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯨ ꯏꯊꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯂꯩꯁꯛ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯥꯄꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ